Selekshon di Venezuela a sa di gana selekshon di Reino Hulandes ku skor di 6-2 ayera den Loan Depot Park aya na Miami. Esaki sigur danki na un tremendo aktuashon di e pichernan venezolano kendenan a permití apenas kuater hit i tambe tabata tin un inning malu di e selekshon di Reino Hulandes. Tur kos a habri for di otro den di sinku inning na momento ku Jayden Estanista a relevá Rijeiteri Merit. Tabata na e momento ei ku e partido tabata 2-1 manera nos a bisa ku Ronald Acuña ta risibí hit by pitch. Despues Michael Garcia ta yega base riba infield i Luis Arraez tambe ta risibí base por bola. Manager Andruw Jones e ora ta trese un relevista cual ta e rubiano Eric Mendez riba montículo y mesora Wilson Contreras ta conecta hit empujando dos careda pa haci partido na e momento ey 5-1. Despues Salvador Perez ta bati pa double play pero cu dos out Willier Abreu ta conecta hit pa empuja un careda mas pa haci partido 6-1 na e momentonan ey. Seleccion di Reino a trata na bin bek y monta un rally den cabes mesora den cabes di inning number 6. Ora cu Didi Gregorius ta ricibi hit by pitch, Henry Clementina ta yega base cu base por bola y Sharlon Wetchoscope ta embasa riba interferencia di catcher. Pero e holandesnan a sa di genera un careda for di e menasa aki na momento cu Drew Jones a conecta fly di sacrificio. Esey a pone e ora ey cu e partido al final a caba cu score di 6-2. E pitcher abridor pa e seleccion di Reino Holandes, Antoine Kelly, a tira 3 entrada, permitiendo 4 hit. El a poncha un bateador y tambe regala un base por bola. Tambe mester bisa cu el a permiti un horon. Pa loke ta trata despues di e partido durante conferencia di prensa, e manager Andruw Jones a duna su pensamento pa loke ta trata e partido. También ta bisa cu ya esun cu comete mas fayo ta esun cu cu ta perde partido, pero tambe el a duna un splicacion di con su plan di maneho pa loke ta trata su pitchernan ta bay ta y tambe e momento cu Drew Jones a conecta un hit importante pa seleccion di Reino Hulandes durante di e partido aki. Laga nos ban pa e explicacion tambe di Andruw Jones despues durante e conferencia di prensa. Es un orgullo cuando está un hijo tuyo jugando en el mismo equipo, pero es el trabajo de él. Cuando hay oportunidad de hacer carrera hay que cogerlo. Yo creo que teníamos chance par de inning que no, no, no anotamos. So, por eso perdimos 6-2. So, como dije al principio, un inning malo que teníamos nosotros y ellos aprovecharon de eso. So, ahora sabemos que hicimos mal, tenemos que poner el juego atrás y jugar mañana el mejor juego. En el picheo de conteo tenemos todo controlado. Lo que tienen que tirar, tiraron hoy. A lo menos que uno nada más o dos que no van a pichar entre los últimos dos juegos. So, tenemos muchos pitchers, tenemos 17 pitchers, so, por eso traemos esos pitchers para usarlos. So, tenemos todo controlado, si cuántos pitchers tienen que tirar y mañana si tienen que tirar, ellos están dispuestos a pichar. It was fun. It was fun. I was looking forward to we win the game. Obviously, we did not do it. Just for a big opportunity for him to come out there with a big two-out base hit. It's fun. It's fun. This is always a fun tournament. It's going to be one loser, one winner, and you don't want to be on the other side. So we lost today. We know what we did wrong. So tomorrow is going to be another day. So we go out there and correct all those mistakes that we did. Ora pa awe, awe tur kos ta kla pa selekshon di Reino Hulandes enfrentá Nicaragua. Awe ruman di Antoine Kelly, Jaytuan Kelly, lo ta riba montíkulo pa selekshon di Reino. Partido programá atrobe pa kuminsá 1 or di mèrdia, ora lokal na Aruba, Boneiru i tambe Kòrsou.